Сарсыҥҥы сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар хас биирдиигитигэр эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна студияҕа ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ буолабыт. Ото бары билэрбит курдук хас сыл ахсын араас эйгэҕэ кэккэ уларыйыылар киирэллэр дии. Ол курдук дьэ бу 2019 сыл тохсунньу ый маҥнайгы күнүтүттэн коммунальнай өҥөлөргө кэккэ уларыйыылар киириэхтэрэ. Бу туһунан билигин сиһилии кэпсиэхпит. Бу туһунан сыананы быһар Судаарственнай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Антонина Винокурова иһитиннэрбитэ. Коммунальнай өҥөлөрү төлүүргэ саҥа төлөбүр баар буолуоҕа. Ол эбэтэр кытаанах бөҕү-саҕы дьаһайыыга төлөбүрдээх төлөбүрдэр олохтоннулар. Биэс регион оператора үлэлиэҕэ. Сыана үрдээһинэ тохсунньу ый маҥнайгы күнүгэр биир сылай сэттэ бырыһыаҥҥа тэҥнэһиэ. От ыйын маҥнайгы күнүттэн икки сылай түөрт бырыһыаҥҥа тиийэ үрдүөҕэ. Онтон республика үрдүнэн орто бу көрдөрүү буолар. Биллэн турар, үрдээһин бырыһыана халбаҥныыр, дьиэ-уот туругуттан, көрүҥүттэн ордук тутулуктаах буолуоҕа. Маныаха түөрт сыла аҕыс бырыһыаҥҥа тиийэ үрдүөн сөп. Ол эрэн бу көрдөрүүттэн үрдээбэт. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. Ол курдук быйылгы үбүлүөйдээх быыстапкаҕа хайа да сыллааҕар элбэх үлэ турда диэн этэллэр. Биэһинчи эдэр айааччылар сүрэхтэннилэр, онон искусствоҕа хаһан даҕаны интэриэс сүппэт. Инникилээх дьону түмэр тэрээһин сотору кэминэн бастыҥнарын бэлиэтиэҕэ. Үргэл арт-галереяҕа Валериан Васильев аатынан эдэр худуоһунньуктар быыстапкалара үөрүүлээхтик аһылынна. Быыстапка түмүгүнэн бастыҥа ааттыахтара. Бу бириэмийэ аан маныгы хаһаайынынан 1998 сыллаахха Туяра Шапошникова ааттаммыта. Кини билигин биллэр графикка худуоһунньугунан биллэр. Быйылгы үбүлүөйдээх быыстапкаҕа хайа да сыллардааҕар элбэх үлэ турда. Биэһинчэ эдэр айааччылар сүрэхтэннилэр. Онон искусствоҕа хаһан да интэриэс сүппэт, инникилээх дьону түмэр тэрээһин сотору кэминэн бастыҥнарын бэлиэтиэҕэ күүтүллэр. Биһиги Валериан Васильев улуу саха худуоһунньуга адьас эдэр сааһыгар бу дойдуттан барбыт. Кини үлэлэрэ билигин бу Россияҕа уонна уопсайынан бу Россия художниктара улаханнык биллэр художникпыт. Кини аатынан бу быйыл уже сүүрбэһис төҥүлүн быыстапканы арыйан эрэбит. Ол аата биһиги галереябыт 25 сыл устата үлэлээбит буоллаҕына сүүрбэ сылыгар бу проекпыт уже халҕанан бара турар. Бүгүн наһаа элбэх кыттааччы баар буолла бу выставкаҕа. Уопсай кыттааччыта биэһинчэ киһи, биэһин биир киһи кыттар художник, эдэр художниктар араас көрүҥҥэ, графиктар, живописцтар, прикладной искусствоҕа араас муостан, тимиртэн, уус эҥин оҕолор үлэлэрэ. Уопсайынан бу выставка быйыл сүрдээх биһиэхэ долгутуулаах, тоҕо диэтэххэ юбилейнай выставкабыт. Юбилейнайбыт диэн бу Үргэл галерея тэриллибитэ 25 сыла бу сылга буолан ааста, бүтэн эрэр. Ол бүтүүтүгэр бу биһиги дьэ бу эдэрдэр эдэр художниктар конкурс выставкаларын арыйдыбыт. Быйыл студеннар үлэлэрэ бааллар уонна бүтэрбит эҥин студеннар. Уопсайынан конкурспут быраабылата 35 дылы хаастаах дьон эрэ кытталлар. Эдэр художниктар диэн ааттаах. Үксүлэрэ профессиональный үөрэхтээх оҕолор. Холобур, художественный училищены, АГИК институтун уонна Хоҕуруу институттар буустар бүтэрбит оҕолор кытталлар. Онон бу наһаа кэтэһиилээх, эдэр дьоҥҥо наһаа кэтэһиилээх уонна сүрдээх элбэҕи эрэннэрэр быыстапка. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт биһи эһиэхэ инста күрэҕи биллэрбиппит, саҥа дьыллааҕы күрэх. Манна эһиги 30 секүндэҕэ 30 секүндэлээх бэрт интэриэһинэйдик уонна уратытык эҕэрдэҕитин саҥа дьыллааҕы эҕэрдэҕитин устан ыытыахтааххыт. Биһи кыайыылааҕы тохсунньу 14 күнүгэр быһаарыахпыт. Маленькой елочке холодно зимой, Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Кэлэн иһэр! Саҥа дьыл! Быйыл Үрдэл 2018 күрэх бэрт интэриэһинэйдик уонна уратытык аста. Баты Пелагея. Оннук э. Кэпсиэ түс эрэ. Аха, быйыл олус интэриэһинэйдик ааста. Ол курдук 48 ырыа киирбититтэн 24 ырыа финалга ааста. Онон уонна дьэ бу күөх экраҥҥа көстөн түмүктэнэн, номнуо опера уонна балет театрыгар тохсунньу төрдүс күнүгэр дьоро киэһэтэ буолаары турар. Ону бука бары долгуйа кэтэһэ күүтэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит Изабелла Егорова режиссер уонна Майя Сергина Үрдэл кыттыылааҕа тиһарсырданна. Үтүө Ити курдук оттон проект түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Кэнсиэппит бу тохсунньу төрдүс күнүгэр номнуо буолар. Эн режиссердугун дьэ туох уратылаах кэнсиэт буолар аҕай? Оттон уратыта диэн бастатан туран артыыстарга буолар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэргэ бу үрдэл бэлэмнэниитин үлэтин саҕаламмытыгар испииһэк биэрдэхтэрэ дии финалистар испииһэктэрин. Онно бу хардары маннык туохтаан көрбүтүм ырыаһыттар сүрдээҕин эдэр буолбуттар эбит. Хэп, онно сүрдээх элбэх саҥа ырыалар бааллар. Сүрдээх элбэх саҥа автордар бааллар. Хэп, оннотун сүрүн уратыта диэн онно онно буолар буоллаҕа дии. Онтон мин бэйэм режиссер быһыытынан бу киэргэтэн оҥорон нуччалыы тохото грамотно биэрэргэ сүрдээҕин күскү үлэлии сылдьабыт. Сүрдээҕин күстээх команда үлэлии сылдьар. Онно былаантан биһи концертпыт быланы киэһэ 5 чаастан онно киэһэ сэттэ буолаҕа. Ити концерттар икки кардаларыгар оттон туохтан нууччалыы эттэххэ традиционный кыһыл ыллыкпыт буолуоҕа. Онно көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит үөрэ-көтө да бу илэ харахтарынан бу чугастыы бу сулустарбытын көрүөхтэрэ. Майя оттон Үрдэлгэ хаһыстаан да кыттаҕын. Дьэ, эйиэхэ Үрдэл бу национальный музыкальный бириэмийэ тугу биэрдэ? Тоҕо онно кыттаҕыный? Мин Үрдэлгэ быйыл оттаан көрбүтүм бэһис төгүлүн ыытыллар дии. Мин төрдүс статуэткам эбит. Ону холоотоххо холобур биэстии ыытыллыбытыттан түөттэ ылбытым миэхэ эмиэ бэйэбэр туох эрэ результат буолар булаа дии. Оннуттан бу Сахабыт республикатыгар биир соҕотох премиялаахпыт. Онно киирэн ырыаҥ даже күрэхтэһэрэ кытта эйиэхэ маннык туох стимул дальше Улахан ситиһии буолар. Сөп оччотугар билигин биһиги уһаабакка кэҥээбэккэ ырыабытын истиэххэйиҥ, көстүбэт, таптал, Майя Сергина. Остуруйа дойду эн сүрүн оруолга, онтон мин биллибэт көстүбэт күлүк. Тэриллэн сырыттын. Онно билигин нууччалыы биэриини көрүҥ, салгыы ол кэнниттэн хайаан даҕаны биһикки ордон 5 мүнүүтэннэн көрсүөхпүт, онон биһигинниин бииргэ буолун сүтэримэҥ диэн бука барыктан ыҥырабыт.